merinding juga aku. Dan pas saat bulan purnama keluar, main dekati lampu aja teman aku yang tuh bulannya malu-malu keluar dari balik awan. Aku zoom. Ini di kebun yo. Tuh bulannya. Di kebun suasananya udah maghrib, udah hampir mulai gelap. Tuh aku videokan tuh suasana di kebun yang udah maghrib, suasana maghrib di kebun yo. Tuh sana bulannya udah mulai keluar dari balik awan. Nah ini tinggal di pondok di kebun di tengah hutan. Ini sunyi. Di sini hanya suara jangkrik. Tuh memandang bulan. Udah hampir gelap. Ini sekelilingnya udah mulai gelap-gelap nih. Tuh udah mulai gelap-gelap sekelilingnya. Ini di dalam pondok pakai penerang. Tuh sana teman aku, ini suasananya di pondok udah mulai gelap nih, pakai lampu. Tuh videokan bagian luarnya nih, suasananya udah mulai gelap. Ayo, udah maghrib, udah gelap. Tuh suasananya masih ada terang-terang. Yang terang ini bagian barat nih. Tuh masih ada terang-terang pencahayaan dari bagian baratnya. Tuh jalan sana bulan baru keluar. Ini bagian timur. Bulan namanya keluar. Tuh bulat kan? Tuh bulannya. Ini suasana di hutan, dengar suara-suara jangkrik. Bulan purnamanya udah bulat. Untuk aku zoomnya bulat yo, purnama. Ini di hutan yo. Purnama di hutan. Tuh bulannya. Ya inilah suasananya udah mulai gelap, udah nggak kelihatan lagi. Udah hutan aja aku videokan ya. Tahu ada bayang-bayang ya, tahu ada yang ditangkap kamera, tapi merinding juga aku. Merinding karena suasananya udah gelap dan pas saat bulan purnama keluar. Bulu kuduku naik.
takut nih. Aku videokan di dalam aja. Merinding aku. Ya lebih baik mendekati lampu aja. Tuh teman aku diam-diam. Udah. Dia diam-diam. Ini suasana kami di tempat ini. Diam-diam. Jadi ini kami tinggal menggunakan lampu ini yo untuk penerang di pondok ini. Tuh sana teman aku. Nah. Ya itulah teman aku. Sini kami cuma berdua. Udah mulai gelap. Di luar juga udah mulai ini. Udah mulai gelap. Suasananya kayak ya lain lah aura-auranya. Tuh di bagian luar juga udah mulai gelap. Bulan purnama juga mulai meninggi tuh purnamanya dari balik jendela. Tuh hutan. Tapi aku takut sebenarnya rekam-rekam gini. Lagi ini di saat purnama takut aja kayak aku sambil melirik-lirik atau ada tapi kayak nggak enak lah suasananya. Apalagi udah gelap nih. Yo. Ada suara-suara lain ini. Bukan cuma suara jangkrik. Ya oke, sahabatku. Ya kami mau pulang aja lah. Nggak berani bermalam di tempat ini. Oke. Terima kasih yang sudah nonton videonya. Dadah.